up, ég var á tölv, sko. So if you could get this in as soon as possible. Og hér mætt bæjarstjórn Akranesi. Þetta búið? Já, brettið það. Klukkan orðin 5:30 á miðvikudegi. Lögreglan mætt á staðinn að tjekka og taka út. Við komum með bóli til sýnis. In the fields of bodies burning as the war machine. Alveg sama hvernig þetta fer, þá verður þetta rosa upplifun. Þá var ljósin. Föstudagur. Já. Og nú ljóst að ég þarf að fara til bankastjórans. Er það?